Hey loves, welcome to my YouTube channel. Igama lam ndinguThubisile Mfolweni. If you are new here, welcome, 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 and welcome. And if you are a returning subscriber, welcome back, my loves, and thank you so much for all the love and the support. So, ndise Eastern Cape, ndikwaBhaca Mall. So this is the new mall. So ndilapho, and I thought I should just start this vlog. Please excuse the chewing gum. Thought I should just start this vlog for you guys. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you. Safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. I am actually in Eastern Cape because, like I said in my previous vlog, what has transpired, so that's the reason I'm here. So bendilapha because mna nosister wam besizothenga, so sigqibile uthenga. Usister wam use-Standard Bank and mna ndisuka eJabulani Hardware. So ndiya kwisister yam ngoku ngoba ndigqibile phaa, and yeah, so I just wanted to give you that for the vlog, and yeah, see you in my next clip. Sana iMount Frere yaphucuka, khona no-Clicks no-Woolworths. Like, what do you mean? Right? Say what you wanna say to me now. I wanna wait. Ewe tata. Uthi uvesi 5, akuyi kuma mntu phambi kwakho yonke imihla yokudla kwakho ubomi, njengoko ndandinoMoses, andiyi kukuyekela, andiyi kukushiya. Uvesi 6 uthi, yomelela ukhaliphe, ukuba wena uya kulabela bona aba bantu elo lizwe ndabafungela lona ooyise ukuba ndiya kubanika. Apha uYoshuwa lo ekuthethwa naye ngexesha apho ethatha ulawulo over from uMoses, uMoses ethe walala ubuthongo bokufa. Uthi ke uThixo phambi kwakhe uYoshuwa akho mntu uzawuma. Into ethetha ukuthi umnikeza igunya lokuba yilida, kungabikho omnye umntu ozawumphikisa. Uthi yonke imihla yobomi bakhe amthembise athi, njengokuba wawubonile ndinoMoses, ndiya kuba nawe, andiyi kukuyekela, andiyi kukushiya. UThixo wethu ke uwabhekisa kuthi loo mazwi namhlanje, into yokokuba uza kusimisa no matter what, akazukusiyekela, akazukusishiya. Uthi masomelele, masikhaliphe, ngokuba yena Thixo wethu unathi. Uthi ke ngoku umnikeza igunya athi eli lizwe ebeliza kwabiwa nguMoses labiwe to the 12 tribes of Israel. Uthi nguwe ke ngoku uzawenza loo nto, and ndafunga into yokokuba ndiyakubanika. UThixo wethu ke unguThixo ongajikajikiyo, ongafaniyo nathi ezimekweni zonke. Uthi eli lizwe ndabafungela lona. Nathi uThixo wethu unezinto asifungele zona, into yokokuba uza kusenzela zona, ukusikhusela, ukusikhokhela, ukusikhaliphisa, ukusomeleza, yonke loo nto uThixo wethu uzawuba nathi. So ezintweni zonke ke funeka simane sazi, siqiniseke into yokokuba uThixo wethu unathi ngamaxesha onke. Nokokuba sibona ngathi asiboni, yinto yokokuba uThixo wethu ezinye izinto zakhe uzenza kuthi kungacaci, kungabonakali. INkosi yoxolo ingathi ingasisikelela ngala mazwi ngoYesu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ndifunde u-A no-B xa ndiku-1 phakathi enyakeni. Ndiyamazi uZovuyo. Uyamazi uZovuyo? Noxolisa ndiyamazi. Ndingwakhona kaloku. Oh, uyafana ke khona, ndiye naye ekucinga noba ungowapha. Ndingwakhona ke mna. Andiyazi ke. Ndike ndayicinga. Ngoba imfano yanti asika nje basendisithi ndiwakwakolweni. Okay. Yeah ke kukhona iitawuli ezilapha, zezakho noma zezolumi? Ewe, zezam. Oh hayi ke. Yazi lapha nakukho nolumi sabazintathi. Hayi ke ndiyacinga. Eyam kanti oh ndiyifake ebhedini. My struggles in life is putting a doek on. That's what I struggle with. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me the Didn't even know it. What you say? Then I'm going to put a jacket over the warmer. Yep. Good morning, loves. So I just showered. I'm going to go have this doo-doo. And I'm in my Makoti era. Sike sidudu. So ndithunyiwe ne, and then I found these photos. Actually looking for irhali nenaliti. I found pictures. Like, I don't know who that is. I found that. I'm not sure who that is either. They're so cute. Oh, this one. Go bana bacoco. Andibazi naba. Uluka familiar though lo. Kuba lo ayosisi Sibongile lo. Ngumalume lo omnye. Malume ba? Fana ngangobheka abantu lo. Serious? I would have never known. Ngambangilizwe. Yho. Ovalis. Nguye lowo? I was like, I don't know who that child is. So ngubhuti lo. No, I'm thinking ngubani lo? Ayosisi Silungile lo. Uluka familiar. Hayi ndasibe ngumama. Koba lava. Emadala na. Kuba lo ngukabhuti Zamikhaya nelo? Kuongeziwe lo. Nguthina lo. Nguthina lo. Kuba lo? Bukho lo lapha ecaleni. Bani? Bukho. Abe cute andimazi ubukho. Ngowaphi ubukho? Ngomakazi. Oh, okay. They are Hayi so cute. butho kamakhrizi. Kelly. I think about you nomama. Angena phathi yodwa kusokuza abantu abadala nazo. Hayi, hayi, coca. Ndatsho ndathi there is a picture yomtshato kaVuti somewhere. I wanna look. Zininzi? Noma unazo noba ziyi-2 or 3. Kuba lo uhliphilile. Uvala ke lo. Umntana ombi. Udamakhe. Nantsi nanku umtshato. Uthe umama akubonise ezinye. Ingathi una-2 or 3. Yho, hayi, hayi, le petrol yakho. Uyayiva na? Yho! So this was not a wedding actually. Hayi, ndalinyazwa bengaphefumli mna. This is such a beautiful day, yes. What's that? What's that? What's that? Kungoku kuyowendiswa usisi. Oh, msina. Ngoba naba andinobazi abanye aba. Already babona. Mhlawumbe ndiyabazi. Ayobhuti Ncingane lowa ngudamakhe kodwa lo kube ngudatata lo andibazi aba bancinci. Inoba ubhuti Philile lowa naba. Bengamazi uba nguLizo lo. Bengamazi uba uLizo lo. Le I'm sure aba bantu lo ngudamakhe ngudatata. I'm thinking ubhuti Ncingane lowa. I'm thinking ubhuti Philile lo. Andibazi abanye aba. Ukhona lo ucimele. Kodwa njengoba nigqibele kule ndlu nizokondlula. Hayi Sicela wena. Ndithunyiwe ke apha qha ndibhampe into this Cape Town. Umama Mjo. ekhaya lo. Nyani? Akayitshintshi yena. Ngubani lona yena? Le nto ke lona. Who's this? Yho, hayi andimazi. Between my two fingers. Kodwa ngu-anti zininzi lo. Nanku momkhulu. Hleli nabantu banodliphilile. Ake mkhulu. This one. It's either ngubani uvala Ne? or this. Ake mkhulu. Okanye nguwe. Ujonga kunelitye lokule losila. Yenzeka nguwe ke lo. Afike nguwe. Oh gosh. Izama mkhulu. Ndingafika nguwe ke lo. There's no way. There's no way this is me. So ngumomkhulu lo. There's no way that's me. Akuthina nolantos. Momkhulu, ndiyakhangela apha, ndibone ii-pictures qha. Ndiske ndabona ii-pictures, ndabuka. Never full until izinto zibe sebrandini. Andikwazi upakisha ne. Iphi laa picture benithi inoba ndingubani lona, momkhulu, uhleli naye? Lo mntwana. Ewe, momkhulu. Awe. Andimazi ngoku. Hayi, kodwa inguyanga. Ndimanga. Ndidibane naye ngayo. Ucoca isikhona. Noma ubani muvala ngayo. Hayi, unxibe iloko. Seyintombi. Hayi ngomama, uma usemdala. Between usisi Silungile Ne? no. Yho! Ndifaka ngoku. Sazibuyisela apha bezikho. Madala lisekhona. Ndibone ebomvu, momkhulu, ndiyitheni nakanene qha ayinanaliti. Theni ngebuzi usisi unaliti kanje? Umbusisi. I'm sure uDabs Nantsi. unaliti. Ndibone ebomvu, ndizakukhangelela ke, momkhulu. UDabs? Usisi uDabs, umakazi, umkhulu, uEva. Umamakho kodwa. Hayi. Ubumzali yabila iti yakhe. Zala. Yho. Hayi. Ndibeke nje itafula yam. Sancedwa nguLuwi uba sithengele itafile. Obani, mzala? ULuwi. Kaloku ziitafile zam ezi. Oh. Sinesikolo. Babalekile ke abantu bethi ke, ndim ndodwa. Sewungumama. Hayi, babalekile. Uthanda iphi Hayi, noba yeyiphi. Noba ngeyiphi. Ibholani ikhona ekhaya. Ikhona apha. Andinamsebenzi, endingayifuni yikofu ngoba hayi, masikavuma. Ndiyarhoxoza, ndiyasarhoxoza. Enkosi, ndizabulela ke, ndizalibulela suba saya kude. Vule. Eh. Osisikelele phakathi apha. Cinga ntoni, amanzi? If ndingabeka amanzi apha. Uyaphunga. Ngisaphuma. Noba sowuphungile. Ngisaphuma. Kunjalo. Hlala phantsi namkhulu. Nithe abanye basephi? Amanzi, makho. Bendifuna amanzana nje okwenziye sengangekomiki abile kodwa. Abile. Alright, makhulu, ndiyawabeka ngawo laa ndiwabeka. Ewe, lungile ke noko. Bekumele uba ndiwenze kwayizolo. Ndilibele amhlophe nalo ntasingathi lilawo ngoku. Mayindaye ukuzikhelela amanzi, ayike uzawazisa unomfazana. Ndisafuna ukuhamba. Ziswiti nje. Uyafuna? Ndinikwe iswiti ngoku. Kwathiwa mandimane ndiphakaze kubani. Yho, zihonzi. Sozimele. Thina. Mara. Thulisile. Makhulu, hayi Hayi kaloku wena la ngeke ndikude. Besipheka singakanani? Andizomphaka yena. Ubani? Uthulisile. Oh. Sithengelwe nguye. Oh madoda. Buzimane sithi mamlam. Hayi majenja. Iindaba ezisundikela amanzi mhlazana. Kuthiwe mani bandipha abazulwana wena ungene ndawo ngumolo. Awuvumi. Ezabazulwana. Ungathathisi. Uthela amazulwana ube nafika nomnqozana uthela amapilisi. Makhala. Ewe, kuya kuthiwa makhala endoda siyadlala nto siyilandela nje singana. Ya ke bawo. Xa uzawuthi intwele emzini yakho. Yeah. Oh, Uthini thulu xa uzithutha? Asiwazi endlovu. Makhala endlovu. Zingane. Yagcogco. Awube ndophumile. Oh, ndifike ndayifaka phana ndayiplaka naseplagini. Ndiyifakile nokuyifaka ndayiplaga phaa esisikolo. Ifriji. Kaloku ndifuna kuzoplakwa nefriji. Oh, Siyibone uyasebenza. Bendingathi uba mayibe yeyapha i-46 yena ngoba isixathi. Kwenzani ke? Ndimile apha ndenzela ucoco bakwazi ukwenza le nto yenzayo. Tshela umalume umtshele lithi ngokwakho ungakumalume ngoba Zile kwa. Uyakufuna nokwalapha. Nantsi iduma. Zile kwa. Ndiphatha ngapha nangapha. Ngasuthi akabalandi sizamphelela imini. Makhulu, beningekaphungi endlini enkulu? Oh, singayisithi ngoku? Phuma! Okay, makhulu. Khaniyeke ngoba kaloku sihleli sisesika sisayakulandisela. Oh, for real. Bendiyifakile le. Shekela olo benguni. Olo benguni kaloku bayanansika. Bayapeyinta. Yenzela uba kaloku uba ukusukela ngoku ke ningafaka iidrinki zenu yonke into yenu xa nifuna uba ibe rayithi. Nezaa nto ezihlumayo basasidle nje mahala. Akabamuko. Ngoba bahlambe umakhulu ufuna nokwenza into ye singawabeka amane ngaleni abe mancinci nje uba kukhawuleze kulunge le nto yakhe. Ewe, azokwazi ukufumana namanzi. Unosixwana ndim nazi. Abekukhali ke unoshixwana. Hayi waye xa befa uthi Abekukhali unoshixwana nimnika izigiya. Wena ngumnika izigiya abakhali. Umtshana umzulwana yinto enkulu. Ukukhali. Ndingabe ndicelwa nini umntu azofuna iapile elinye. Ayilo lakhe nelaphi liyaleba. Funeka umntu acace ukuzoheba. Loo nto ke nayana nokweba mna ndandiyofuna idrinki. Nangoku inyama yadliwa yasala. Mna ndandiyofuna idrinki ndithunywe qobo ngandiyofuna idrinki. Ngoba ndikholwa ndade ndawosazi. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me. Ndizothini? Ndizothuthu. Sisi? Siya kulobani? Vuyani Zembe. Kulobhuti Vuyani Zembe. Ewe, andibazi abantwana bakho. Alright. Alright. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, yeah. Ndicula ibhedi ngoba kuthiwa zisetyenziswa izinto zilala abantu. Yabo, so cute. Noba ingoma sizawuza. Ya, flashana la. Andiqonda sizisebenza. Mhlawumbi main house isebenza. Khona amanzi ka? Inawo amanzi? Bathroom. Yes, sebenza bathroom. No sebenzi, no sebenzi. Wena? Eh. Ngena phaa. Ngena phaa. Uzawungena apha emnyango. Uye ngapha, umnyango wokuqala uzawufika ngokulicala. Nkosi. Naye abantwana abazukwazi mnanazana. Ewe, kuzawufuna bengeze ingubo. Ewe, ayinashit. Mhlawumbe ingubo. Mhlawumbe ingubo ingayideka. Ewe, I'm sure uzawufika. All right. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too Sathi nasifika saza kwakhuza untleba, ndithi sukhwaza, uthe lo nto uyayazi le nto ayenzayo. Nanko bangena kuqala sana. Benziza wathatha imoto esibhedlela abuze abantu agulayo. Unjani ke wena? Hayi, hayi, hayi. Omnye elinye indawo lala kuqaba lalibhlokhele umchamo, yabo. Umakho useselayinini phaa kulayini zokuthuleyo kuyo kusebusuku ungangxolile. Wathi maphisa. Nothatha kabheka abantu ayike wanayo. Wathi hayi bo mama. Mama uyagula apha noba uzochaza abantu. Wathi makhulu. Unambona ihlazo kaloku ukuthi usisespecial uyagula. Yena ufika uzobona Ene landicuphe uba mabakuze bona bagqibe baphume bahambe bangaphinde baze basedolophini. Kwakukhona umagogo kwazuma kuzingeqile kwabe kuzozuma nomasigalo kaqaba ke ngoku into yaseNedbank iphelele. Uyabona uyaqavetha ke apha mna ndikushiya. Uzibone ngcono kaloku. Yho, ubona abanye bagulayo. Iwazi yi-weekend yala ngolwesihlanu abantu kaloku Babezihoywa. Baqhaqhiwe abantu. Oh, hayi abantwana bethu. Umlambo ngeke mna. Kodwa ndisogulayo. Ayike wanayo le nto. Nangoku kuthiwa akabhiqi. Akalili ububi, akalili. Umile umakhulu emibuzo. Kuthi bekuthiwa ebengabhebhiqi kuthiwa ingxoxo uthanda kangaka. Akajanga. Thank Manisezilalini. Likhona ilitye elibhalwa amagama yile ndlu yakhe ke wabekwa. Ayikho ke enye into emelwe ngulo msebenzi weli litye. Bantakwethu, njengokuba ke ukhona lo athi uThixo efundisa naye abe efundisa, kunzima kukho mfazi ke phakathi koThixo notshaba lakhe. Olo utshaba lakhe liyayifundisa le nto ebunzimeni ngoba egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele athi abanika amandla asezulwini, athi nantsi ke imisebenzi ezawulandelana nabo abo bathe babhabhatiswa, athi ke bothi bona. Mna ke njengomntana omdala, hayi mandingayishiyi nale ngoba ndingaske ndiyilibale. Sekukhalaziwe, kuyacaca uba Ndithi mandithethe nam kuba ubhuti ecelile ndithethe njengephelo lakomama. Mna ndingumfundisi Lwentshini, ndingokaMampondo, ngunyana omncinci, unkosikazi omncinci. Xa sithetha ngotata, mna utata ke andimazi ngale ndlela ubhuti amazi ngayo because of the age difference. But andimazi ngale ndlela amazi ngayo ubhuti. But ke nam ndikwazi nomazi utata kuyinto leyo endiyithandileyo. Ndikhumbula ndifunda eKapa, ndiye ndayohlala no-ex-wife kamalume wam, ndahlala eKapa nabazala bam. Ndandingayidingi into eyi-toiletry. Tata. Ebethatha kwimali yempilo yakhe. Wandixele ngoyibhalile ndiyityhile. Waqala bemafutshane ngoba I'm struggling. So ngicela ukubonga umamkhulu ngomnyamezelo tata. Nkosi mamkhulu. Ukwazile uphinde umthathe umyeni wakho. Umnta eye wathatha amakhosikazi mhlawumbi wazisa amakhosi. Ndiyabulela mamkhulu. Enkosi. Bese sicokola ke nezinye izinto. Esingakuxabana ke notatomkhulu ngeyi-one qha. Ebesithi tatomkhulu yena njengoba enguye nje engutatomkhulu engumnxuba soze ayigibele inqanawa, ngeke ayigibele ibhanoyi. Ngoba andiyangidibela yena yaba esi sithuthi enabantu. Ithi ke uyabona tamkhulu ndizawuthi kaGugu xa ndinemali nje kwabo kaGugu ndizawufaka enqanaweni ndizawuphaphama ube sowusemanzini. Angeke mzukulu ndingathi uzawuthini tamkhulu sowuzawufaka. Hey loves, so I am back home. I just got home. I'm coming back from the Eastern Cape. I just want to close this vlog and say thank you so much for watching until the end. I really appreciate all the love and the support that you guys have been showing me. So I will definitely see you in my next vlog. Bye bye, my loves.